Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão diskute seguransa iha rai-laran atu asegura atividade sira iha selebrasaun konsulta populár. Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa ba jornalista sira iha Kantina Matak, kinta-feira, loron 25 fulan Jullu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili, hafoin enkontru semanál ho xefe governu. Iha enkontru ne'e, xefe Estadu no xefe governu ko'alia liu kona-ba kestaun seguransa, oinsá preparasaun seguransa nian hodi asegura atividade sira iha selebrasaun konsulta populár iha loron 30 de agostu tinan ida-ne'e. Iha ámbitu komemorasaun ne'e, sei realiza atividade hahú husi loron 10 to'o loron 30 fulan Agostu, to'o ikus liu mak iha loron 9 fulan Setembru, vizitasaun husi Sua Santidade Amu Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Tanba ne'e autoridade seguransa daudaun ne'e iha servisu tomak, la'ós tanba de'it iha ameasa ruma, maibé oinsá mak kontrola populasaun iha Timor-Leste. Seguransa, fulan Agostu mai ne'e, fulan Agostu ne'e atividades barak loos. Ida dia 10 ou dia 11, Prezidente Índia mai. Dia 13, Prémiu Nobel na'in-haat to'o iha. Depois, iha eventu de dia 20 de agosto nian. Depois, 28 de agosto, Sekretáriu-Jerál ONU mai. Ne'e importante tebes, vizita Sekretáriu-Jerál nian. I depois ita hatene, Amu Papa to'o dia 9, konforme programa ofisiál. Entaun, ba ita-nia seguransa sira, servisu todan, tenke koordenasaun di'ak, la'ós de'it tanba iha ameasa ruma ka lae, lae, para kontrola populasaun, organiza didi'ak, labele tama dala ruma, kuandu iha eventu boot, ema hotu hakarak halai dudu malu, depois sama malu. Hanesan ne'e akontese tinan rua ka liubá ne'e iha Indonézia, iha futeból. Ema hotu sira resi maka. Tanba buat ruma ohin akontese, sira dudu malu, sela malu. Entaun, ne'e mós halo parte seguransa, la'ós de'it seguransa ida baibain ita ko'alia. Ne'e difisil, ezije organizasaun maka'as, koordenasaun maka'as. I entaun, konsentra de'it mai ne'e, dia 9 de agosto, ha'u konvoka, ko'alia tiha ona Primeiru-Ministru, reuniaun Konsellu Superiór Defeza Seguransa, só para haree de'it, analiza kona-ba situasaun preparativus i seguransa vizita sira mai ne'e. Dia 10, Prezidente Índia, dia 20 de agosto, dia da FALINTIL. I ema barbarak komesa to'o daudaun ona. Jornalista sira komesa. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.